Johan lekhathot pakhatna, bung 4. Thagau dik leh diklo. Doitakte haw, thagau zosia taksang kiu inla, thagaute chu Pathian ah kipat ahiu em ti enchian zaw in. Khawvel ah hin jawlnei lem tamtak a pawtdok ta ngal un. Zia gual hin Pathian thagau chu la he thei ui. Jesu Khrista chu taksa'n a hung hi ti dinpi thagau zosia chu Pathian ah kipat ahi'n; chuleh, Jesu Khrista dinpi lo thagau zosia chu Pathian ah kipat ahi puai. Zia chu Khrista dodal thagau chu ahi. Zia chu hung ding ahi ti la hiatsau ahi'n, tu'hin le khawvel in a um tai. Naute haw, Pathian ah kipat la hiu a, ziate chu la zo tau hi. Nangmau ah um chu khawvel ah um sâng ah chun a hât zaw ngal a. Amau chu khawvel ah kipat ahiu in, ziaziakchun a thugen uh chu khawvel ah kipat ahi'n, khawvel in a ngainuam ui. Ei u vang Pathian ah kipat i hiu hi. Pathian he taphot chun i gen uh a ngai un, Pathian ah kipat hilote chun i gen uh a ngainuam puau hi. Zia hin thagau dik leh thagau diklo chu i hekhen thei ui. A thupi: Pathian chu hepina ahi. Doitakte haw, kihepitua chiat hitiu. Hepina hi Pathian ah kipat ahi ngal a. Kuale hepina nei chu Pathian ah piang ahi'n, Pathian chu a hia. Kuale hepina neilo chun Pathian chu a he puai. Pathian chu hepina ahi ngal a. Pathian hepina chu i lak un zia gual hin tâklat ahi tai. Pathian in a chapa neisun khawvel in a hun sawl a, ama ah i hin theina ding un. Zia hin hepina chu a um hi. Ei un Pathian i hepi hilo in, ama'n ei hepi a, i gitloteu thupha choina dingin a chapa a hun sawl hi. Doitakte haw, Pathian in zia gual lawm ah ei hepi chun, eihaw le i kihepitua chiat diu ahi. Kuama'n Pathian a mu kha nai puai. I kihepitua chiat ua chun Pathian chu eimau ah um in, a hepina chu eimau ah a hung bukim ahi. Ama'n a thagau ei piak tâk ziakin, ei uh ama ah um in, ama le eimau ah a um hi, ti i he thei ui. Pa chun chapa chu khawvel hukdampa hi dingin a hun sawl hi, ti ka mu a, ka hiatsak uh ahi. Jesu chu Pathian chapa ahi, ti dinpi kiang in Pathian a um a, amau le Pathian ah a um ui. Tichun, Pathian in ei hepina chu i hiau a, i gingcha tau hi. Pathian chu hepina ahi'n, kuale hepina ah um chu Pathian ah um ahi'n, amau ah le Pathian a um hi. Zia hin hepina chu eimau ah a um bukim tai. Vaihawmna ni ah i hânsan theina ding un, ama gual ah khawvel ah i um ziak un. Hepina ah chun launa a um puai. Hepina bukim chun launa a nawdok zawi. Launa hi gawtna ziak ahi'n, kuale launa nei chun hepina bukim a nei puai. Ama'n ei hepi masak ziakin i hepi uh ahi. Kuale, Pathian ka hepi hi, ti ah a suapiteu hua chu zuau thei ahiu. A mu zing a suapi bawn hepi lote chun, a mu lo uh Pathian chu a hepi thei puau hi. Ama ah kipat zia thupiak hi i nei uh ahi: Pathian hepi taphot in a suapiteu le a hepi diu ahi, ti hi.